নাম কি তোমার? শঙ্কু দাস। তোমার ডাক নাম কি? শঙ্কু দাস। ডাক নাম? তোমার যে গ্রামে ডাকতাছে নাম কি? শঙ্কু দাস। শঙ্কু দাস। আচ্ছা, tamo chwng teisa? আসল নাম শঙ্কু দাস। সুদীপ দাস। সুদীপ দাস আসল নাম? বাবার নাম? আচ্ছা, বাবার নাম কি? শ্যামল দাস। আসেনি? গ্রাম কোন জায়গা তোমার? আসারাম। আশ্রমবাড়ি। মান্তা বস্তি। কত ওয়ার্ডে? মান্তা বস্তি। কত ওয়ার্ড পড়ে এটা? কত ward number? 5 number. 5 number ward, Mukta Bosti. নাম কি তোমার? শঙ্কু দাস। তোমার ডাক নাম কি? শঙ্কু দাস। ডাক নাম? তোমার যে গ্রামে ডাকতাছে নাম কি? শঙ্কু দাস। শঙ্কু দাস। আচ্ছা, tamo chwng teisa? আসল নাম শঙ্কু দাস। সুদীপ দাস। সুদীপ দাস আসল নাম? বাবার নাম? আচ্ছা, বাবার নাম কি? শ্যামল দাস। আসেনি? গ্রাম কোন জায়গা তোমার? আসারাম। আশ্রমবাড়ি। মান্তা বস্তি। কত ওয়ার্ডে? মান্তা বস্তি। কত ওয়ার্ড পড়ে এটা? কত ward number? 5 number. 5 number ward, Mukta Bosti. Acha. Sir, je Bangladeshi dalali, je India ni khoroksa manjakmani je miya ono rom tumani. Abo bahai khe mankha ba bo bwswk din romwi obo hai je Bangladeshi rokno dalali khai je India o dawi tong, obo sagra de sir. Hambai. Norok saimana, goto 30 tarik, Champawat thanani Somraya Bazarni jonosadharon ni sohojogitay borok total 13 jon Bangladeshi ar Indian kasui chwngno handover khaikha. Handover khaimani pore chwng specific case nakha, case nai tongthok khai saimankha, interrogation saimankha je 13 jonni bisingo noi jon Bangladeshi, bwrwi bo tongo, chwrai bo tongo. Tarpore chwng saimankha borokno sohojogita khainai je baki masa Assamni ar baki local duijon borokno borok sohojogita khainai. Tarpor chwng borokno court o rohormani pore interrogation khai saimankha je borok teibo main, borok je main Bangladesh bai tubunai rohornai no chwng bumung saimankha. Sama pore chwng bo khajak tongmani, bo chwng miya horo source ni madhyome khobor manwi chwng bono arrest khai tubukha. Borok manjak sir bo je tamo khai tongmani mane khe bwtwi khe romkha bono. Jaswk din romwi aswk kolok tong tongmani. Chini bo onek jaga khak tongkha, tarpore chwng mobile ni through te track khai boni location nakha, tarpore chwng bono romnani sombhob wngkha. Amchaini je public jonota rok kunu support khe khlaikha norokni bagwi je obo hai wng tongmani. Hambai mannai. O je udini je chini je achievement no sompurno chini elakani borok sohojogita. Tarpore ang bono koinai, chwngno kajo sohojogita khaidi. Tobe ang kaisa specially bai koina muchungo jate ain yago ta nathung. O beparno se khub sensitive bhabe chwng nai tongo, chini high authority bo nai tongo, jate phatarni borok chini elaka tei jate parmanthung. Especially BSF bo tabuk chwng protek phungo bai horo chwng naka duty khai tongo chini Asrambari. Sir, borok je dalali khai tongmani, bwswk din romwi bo khai tongo na? Abo saide mansa swngkha. Abo to joro to bono swngwi saimankha. Mo dirgo din dhore no borok ekta oro chokro khai tongkha. Rangni binimoye borok phatarni borok tuo chini Asrambari tei borok twlangwi bibhinno jaga rail station o, kuno jaga chini rajyo bo, kuno jaga Assam, Kolkata o borok twlangwi bono ri rwkha. Sir, borok o bwswk rok khe bo rang naharna abo saide mankha? Tabuk chwng je rom tumani je borok chwng tabuk chwng je asol hwnwi chwng mamani, bono bumung khe Sudip hwnjago. Songku hwnwi jotono sino bono. Bono nok hwnkhe Asrambari no Mokka bosti ni jaga tongo. To, chwng joto saimamani borokno ayang Bangladesh ni je boni agent bai borok jogajog khaiwi, per head othoba bokhorogo 10,000 khe borokno boni thani nao hwnwi chini interrogation nukjago. Bangladeshi 10,000, yang India ni borok 10,000. Totally 20,000 nango borok par wngnani hwnkhe. Abo hai na. Sir, bini logi rogo tei khorok bwswk borok tongna abo hai rok saida mankha bwsa saka. Chwng interrogation khai tongo. Phaikha koijon bumung phaikha. Haiphano chwng ton ton sakhe tabuk chwng saklaiya kho. Chwng jokhon borokno arrest khainai, aphuru ang chwng obossoi janoknai. Omo hai rokno bo bisingtwi ba bo aini bisingtwi mo hai rokno mwthakna nangnai sir ba mwthagwi mano. Tabuk chini o bepare kaisa kwrak chini 2025 o Migrant Foreigner Act hinwi kaisa dara tongo. Jara je bongno sohojogita khainai, tout khainai bongni bagwi kwrak majra tongo. Omo jodi proman sohokare, sohokare majra hwnkhe bongni 10 bosor porjonto jail mano. Sir, hwnkhe je Bangladeshi rok je phaimani, omo dalani bisingtwi je Bangladeshi ni je India rok hap tong phaimani India o, aborokno bo jaga rohorjak ba borokni bagwi je o je drugs chanai rok rehab center tonma hai borokni bagwi tonjaknai nok to tong ba borokno teisa push back khe khlaijak sir, norok je romwi je jail o damani yagulo? Specific jail jokhon case wng thang khe, case court o trial wngo, trial wngmani pore jara Bangladesh no bong ain mote bong no bong rule mote tara push back khai Bangladesh rohorjak. Norokni yago obo hai je khorok bwswk push back khlaijak kha, obo hai rok report o tong sir? Chwng chini 3 mas moddhe chwng Champawar thanani bisingtwi to onek bar khlaijak kha. Recently oboni swkang manwi manjakha, chwng push back khlai rw, push back khlai rw. Bangladesh o? Bangladesh o. Teisa push back khlai rw kha ta? Push back khlai rw, chini NTF ni through te borok Bangladesh o push back khlaijak. Tabuk bwskangni salo je omo hai teibo dalal wng tongnai ba illegal babe je Bangladeshi rok je India o hap tong phainai, borokni bagwi yapri bo bahai nanai ba thana rok ba nini sorkar bo bahai yapri nano? Chini elaka, ani elaka ni phone sanai ya, chwng tabuk kwrak step najak, BSF bai chwng achuk lai kok salai kha. Chwng ano protek din regular method naka choli tongo, chwng border sector chini mobile. Chini miya daily chini senior officer bo chini border sector tongo, chwng ano specially ano chwng serious level chwng nai tongo. Thik ase, bini mung khe? Bono Sudip Das no, mane hwnkhe Songku hwnkhe sobai kaham ton sini. Mane dak nam, Songku hwnkhe. Songku. Buphani mung? Buphani mung bo Samal Das. Samal Das. Asrambari, Mokka Bosti ni jaga tongo. Acha, boyas bwswk khna bini je 27 theke 28. Hambai sir.